Azul, ansuf ar la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. Am akken tuɣem tanumi, d la chaîne i d-yettawin ɣef lxedma n tebḥirin s umata. La vidéo n wass-agi, ad tt-id-nessekles i wakken ad nɛiwen ṭumaṭac, texsayin, i wakken ad pollinizint. Ama dɣa, imi tella lehwa, ulac ibeɛɛac neɣ les insectes i yettpollinizin. Xaṭer tura dagi aql-aɣ fin juillet. Ṣafi 10 n wussan ayagi, ulac iṭij d lehwa kan. Alors ulac ibeɛɛac-nni, amek ad nexdem la rôle ibeɛɛac? Tijeǧǧigin n ṭumaṭac, tijeǧǧigin autopollinisées. Lmeɛna-s, daxel tjeǧǧigt n ṭumaṭac tesɛa awtem d tewtemt. Le mâle d la femelle, neɣ ddkeṛ d nnta. Igad ladɣa i iteẓẓun zdaxel n l'essai ulac aḍu, ad ruḥen ad huzzen tijeǧǧigin-nni, ad huzzen ṭumaṭacin-nsen, i wakken ad yettuci zdaxel tjeǧǧigt-nni uwtem d tewtemt, i wakken ad tuɣal tjeǧǧigt-nni d taṭumaṭact. Hata. Xaṭer zdaxel la serre ulac ibeɛɛac. Hata, akkagi atan nhuzz-iten. Ahan tura taxsayt tettak-d ijeǧǧigen akkagi masculin, tagi féminin. Tagi tesɛa taxsayt ddaw-as ajeǧǧig féminin, masculin ur yesɛi acemma. Ass-agi d lehwa, ass kamel, iḍelli d lehwa, ass-agi i telli tagi kan. Bac ad nasuri belli tpollinizi texsayt-agi, ma ulac ad teɣli, ma ulac ad tuɣal ara d taxsayt, ad nekkes ajeǧǧig masculin. Nekkes akka, nekkes ajeǧǧig-nni-ines. Ad s-neǧǧ wagi di tlemmast. Hata. Wagi masculin. Hata. Ma ad s-nexdem akkagi tajeǧǧigt-agi, isem-is féminin, ad s-nexdem le pollen-nni-ines, hata. Akka ad nasuri belli tpollinizi, ad tuɣal d taxsayt normal. Xaṭer ma ulac les insectes, ulac tizizwit neɣ ulac, ur tpollinizi ara. Hata, tura akka kan nasuri belli tpollinizi. Ma nebɣa, isem-is nesɛu, xaṭer aṭas i walin taxsayt meqqret, ad yeḍleb zzerriɛa, ad teɛǧeb la qualité-nni n texsayt, ad yeḍleb zzerriɛa. Ma tt-yeẓẓu, ur d-teffeɣ ara am texsayt-nni i yewwi. Xaṭer elle était hybridée s texsayin nniḍen. Un voisin ad yesɛu, lǧar ad yesɛu la qualité nniḍen n texsayin, neɣ ad tesɛuḍ la qualité nniḍen di tebḥirit-ik. Alors, bac ma tebɣiḍ ad tgardiḍ zzerriɛa-nni d'origine, ad ak-d-teffeɣ kul seggas am texsayt-nni i k-iɛeǧben, neɣ d acu tebɣiḍ ad tesɛuḍ kul seggas. Ṣṣbeḥ, ad tt-tɛasseḍ ṣṣbeḥ kan akken ad telli tjeǧǧigt, ad truḥeḍ ad txedmeḍ, ad as-d-tekkseḍ ajeǧǧig lemmer ad txedmeḍ l'opération-agi xedmeɣ tura. Umbeɛd, ad tcuddeḍ tajeǧǧigt-agi. Bac ur ttruḥunt ara tzizwatin nniḍen, daɣen ad ttpollinizin s texsayt, s la qualité nniḍen. Ad tt-tɣelqeḍ s lastik neɣ s ucuddu, ad tcuddeḍ akkagi teɣleq. Akkagi dayen, c'est bon, akkagi ad ak-d-teffeɣ texsayt, ad tesɛu zzerriɛa, qabel ma teẓẓeḍ ad ak-d-teffeɣ toujours am texsayt-nni kan, ur tt-hybride ara. Ad tesɛuḍ yiwet n qualité. Hata. Akka ihi, newweḍ-d ar taggara la vidéo. Ssarameɣ teɛǧeb-awen, wa tesfaydim deg-s. Qqimet di talwit, war tufat.